Tu jingkah a Pathen thu a i houlimna ding u Bible chang hi ka deitah khat aumin, aphat toh kilhonin, i chate hovin vannoi leiset hi itia ana man uva, amahon lamse ijat ana jot uva, chuteng le gollhang phalai lai, gollhang hat lai lai hon hinkho hi itia ana man uvam ti ho hi i vet a ahile, eiho khosung jeng jong, vengsung jeng jong ka vet a ahile, nohphah tah khat i hung suh ngam tauvin. Hijeh chun hiche Bible chang hi sim u hiten. Pathen kouna donbut in. Mi tamtah in Pathen kouna hi ahet thei hih a, adonbut thei lou teng le mihem hinkho chu fail ji ahi. Bible chang a don u te. New Testament lama phengmai 57, Mark bung 10, chang 17 a konin 21 chan hin sim inge kate. Chuin lampi dunga che dinga apotdoh pettah in mi khat ahung lhai jelin, a-anga adilsun, Houhilpa, iteleng tonsot hinkem lou kachan thei ding ham, tin adongin ahi. Chuin Jesun ajah a, ibola apha neiti ham? Pathen khat seh tailou, koimacha apha umpoi. Thupeh cheng, tolthat hih in, jonbol hih in, gucha hih in, thujouvin mi heh hih in, duhan mi bol hih in, nanu napa jabol in, ti chu nahe nai, ati. Ahin amapan adonbut in ajah a, Houhil, hichengse chu kachapan laiya pat a kahin nitpeh ahitai, ati. Chuin Jesun ama chu aven ahile angailu tan, ajah a, Khat nabat nalai je, chen lang nanei chengse, gajo in lang mi vaicha genthei ho petan, chutile vana gou nanei ding ahi. Chule hungin lang kanung hin juijin, ati. Chucheng asei ajah phat chun amai athimkut jeng tan, chuin gouhao tah ahijeh in lungmong mo tah in achemang tan ahi. Pathen in athu ibonchauva dingin athah beh mei in phatthei eiboh peh tauhen. Vannoiya Bible sunga mihem kikou, Pathen in akou mi ho hi ana ve, ana ve le chun, koima popo hi Pathen in akou va, anungjui lou hi um temtem lou ahi, sopite ho. Kicheh tah a imu ding u chu ive nai hile, chapang Samuel Pathen in ahin kou phat chun, hiche phat lai chun Pathen in jong mihem ho chu ahin vil behseh tapon, chule themgao ho jeng jong mu nei a ana lhom lheh jeng tan ahije. Chujeh chun koima pouvin Pathen kouna hi itobang hitam ti jong chu het in jong anei talou khang ana hitan ahi. Hijeh chun hilai mun a chun Samuel vang Pathen thingkong kikoina koma chun alungin ahi. Eli thempu hi a le ateh behseh jeng tan, amit jong athim gam tan, hijeh chun ama jong hi kho jong amu thei tapon, hichun jalkhun a chun moh lup lum a ana bang tan ahi. Janin Pathen in Samuel ahin kouvin, Vo Samuel, tin ahin kouvin ahile, Samuel athoudoh in, gangchel in athoudoh in, Hoi o, hepu. Hikoma hin keima kaum nai, agati. Ahinla Samuel, keiman nangma kahin kou poi, chen lang galung kit tan, ati ahi. Revival, crusade ahilouva ahile, akhang hi kave na ahile, Pathen hetlouna khang hita mong mong lou. Nidang laiya Pathen in mihem ahin donlou kum hi, chuteng le themgao ho, thempu ho ahilouva ahile, Pathen mihem koma kilah louna ho, kum 400 cheng hung hi teng le koiham Pathen hin he dinga. Ahivangin tulai chu ahile chu, chu hitalou. Ikho aboi a, alhahsam jou le mi khon Bible simna, maima kisam ija ngal u. Min revival abol, kum khat, kum khat a houbung khat in crusade, revival, ahilouva ahile kisuhhalna kiti ho hi nivei cheng, thumvei cheng bol ahi jing lai ham, koiham Pathen kouna hi helouva um dinga. Samuel vang chun aphat laiyin Pathen in mi hi hitin akou jin, kei jong eikou ahitai, ti chu alhoh a umlou ahi. Hijeh chun ahin toh kou kit in ahile ache kit in, Hepu, hilai hin kaum e, ipi ham? Thumvei channa ahi jing laiyin jong ache kit in, agasei kit in, Hepu, keiman neikou kaja in, nangin neikou mong mong bouve. Ipi ham hin seiyin, keima kaum nai, agati kit in ahi. Pathen loupi hen lang. Kouna hi donbut thei dinga Samuel um hi kangaito ahile, aphat achang laiya mi ho Pathen kouna hi ti helou lai hon jong, min Pathen in akou ahile, ahet e. Tukhang a hin igollhang ho, ichapate ho, ichanute ho hi kave nai le Pathen in akouna hi umlou mong mong ahi diu. Ahilouva ahile ipu ipate hon kimut lhemsah phoh ahahsai, ati bep ahi dem ti chu kalungthim a kangaito ahi. Hijeh chun Samuel in, Hepu, keima hilai hin kaum e, ipi ham ati thei hi kaven ahile, hampha tah ahi. Vele chun Samuel hi akhan hinkho jong hin ave vele chun, themgao ho, ahiloule thempu ho, vaihom ho lah lah a jong nunnom pen chanpha chang tah ana hi. Saul chule David lenga dinga thao ana nupa jong ama ana hi nai ti chu imudoh thei jing ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni hin nangma kouna chang ana hi a, nakouna chu donbut mi nahi ham, nahi lou ham ti chu tuni hin gave leu hen kanom in ahi. Simon Peter chule asopipa Andrew, chujongle Zebedee chapate ni Jacob le John vang chu Pathen in vaokam a ana kou laiyin, Jesun ana kou laiyin, gangtah in vaokam a kona kong ho, chuteng le alen ho ahin dop uva, ahin toldoh jou jou chun Jesu nung chu ajui pai uvin ahi, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Ven, amani sanga khojo, Jacob le John in ipi ana bol uvem iti ahile, hiche phat a Jesu nung ajui lhon chu apa lhon ahin, chuteng le angamatna lhon len ni ahin, akong lhon jong adalhan, amani chu Jesu nung jui din akipandoh lhon tan ahi, ati ahi. Min Pathen hi ajui nom a, chuteng le akouna hi adonbut thei ahile, phat hi ala tempon ahi, amavang vetemin. Tuni Bible chang simu hi ana ve le chun kidang tah ahi je. Jesu chu potdoh dinga, lampi dunga ahung kigotdoh laitah chun pasal khat hi ahung lhai jeng in ati chu. Hiche phat hi itih lai ham iti ahile, Thulhung Lui le Thulhun Thah kikah lai, mihem in chonphatna vangam ahol. Chuteng le tahsanna, sochatna vangam ana hol, akipichil laitah, akikah laitah ahi. Khang ahung kilhah lheng ding laitah ahi. Pakai Jesu hiche hi danthu hin podoh pa jeng jong, tahsan vanga chonpha mihem kisimna ding danthu hin podoh pa jeng jong, hin polut pa jeng hi jong, koimachan ajui ngam lou, agada ngam lou lai pettah a, hiche gollhang pa hi Jesu anga lhangphong ahilouva ahile, kailhang lah dung, lamthom lah dunga hung pa hi pasal hangsan tah ahi ti hi imu thei uvin ahi. Ijeh inem itile hiche phat lai a Sanhedrin ho lai a mi ho lah a member khat, council lah a ana pang khat, Nicodemus ati pau jeng in jong, lhangphong tah a Jesu kom che lou ahi, sopite ho. Ama jeng jong chu lhangphong a che ngam lou, amavang jan thim laitah hin agache in, Pakai Jesu chu agakimupi in, iti gakihoupi ham iti ahile, Rabbi, Pathen a kona hung houhil khat nahi ti keihon kaheuve. Ajeh chu Pathen toh kivop louvan melchihna kidang nabol chengse hi koiman abol thei poi, agati ahi. Jesun adonbut in, tahbeh a kaseipeh nahi, koi hijongle chunga kona thahpen kit lou chu koimacha Pathen gam amu thei poi, ana ti ahi. Pathen loupi hen lang. Veuvin, tuni jong hin Jesun eikou nau hi itobang ham? Ngailutna le ahilouleh tahsan vanga ti jeng ahin, vannoiya Pathen kouna hi kichai ding ahipoi. Thilha hon atahsan uve ti chu. Amavang tunia ngaito dinga kol tah chu ipi ham itile sopite ho, Christan eikouna ho le, chuteng le anungjui dinga eikouna ho hi kavet na ahile, thil neocha a kichai ding ahipoi sopite ho. Amavang adonbutna chu ipi ham itile, houhil pha tia kache jing laiya chu, ibola apha nei ti ham ven. Pathen khat cheh tilou chu koimacha apha umpoi. Thupeh cheng khatna, tolthat hih in, jonbol hih in, gucha hih in, thujouvin mi he hih in, duhan mi bol hih in, nanu napa jabol in, gup. Hijat chu toh hung ana hi hinam, ti ahi. Hiche ho sese chu masang laiya dan chu ama hi ahung dan hi toh kitoh a Jesun adonbut ahin, hijeh chun amapan adonbut in aseitan ahi. Hicheng se chu kachapang laiya pat a kahin jui peh ahitai, ati ahi. Amavang hichea kijui in sopite ho, koimacha hi huhhing chang ding tulai hin aum thei tapoi kati deh pon, ahivangin thil khat avat nalai khat ding ahi. Hijeh chun Pakai Jesun ama koma chu asei chu ipi ham iti ahile, Jesun ama chu aven ahile angailu tan. Hijeh chun Khat na vat nalai ji, chen lang, na nei chengse ga ju in lang. Mi vaicha ho, genthei ho pe tan, chutile vana gou na nei ding ahi. Chule, hung in lang ka nung hin jui vin. Ijat um am, ti hi ve leu hite. Na in lama che tan khat ahi je. Jesun asei hi, khat na vat nalai je ati vangin phatah a na kho lai hile. Tampi ahi. Na in lama chen ati ahi, khatna. Sappao a chun, KJV a chun, "Go away," ati chu. Na lampi a chun chen ati hi chu. Khatna, anina chu ipi ham iti le, na nei jouse ga ju in lang hin. Thumna. Vaicha genthei ho ga pen. Li, vana gou na nei ding ahi je. Nga, hung kile kit in lang, gupna, ka nung hin jui vin. Pathen loupi hen lang. Bible in khat ati jeh in keiman Bible hi adih poi kati poi le. Amavang hiche Bible hi kasim phat ding le o, sopite ho. Kalungthim a hin six in one kati ji ahi. Khat chu hinga, asunga gup um. Hijat hi jui kim dinga hi Pathen in thu ape hi tunin sopite ho. Chate ho, gollhang ho, nungah hon, ijat a ivet uva chuteng le hiche hi Pathen danthu hung thah pa hi ihet uvam, ijui uvam ti ahi. Na in lama che kit tan, restart. Kithah pat kit ding tina ahi. Na gitlouna ho jong tuni hin semthah in ati hi chu, sopite ho. Kithah sem in ti hi chu. Kithah pat kit in lang hin, achuti louva ahile. Hilai muna chun thil kilom tah nang dingin athil hahsa hung um ding ahi bouve ti ahi je. Abana chu ipi ham itile na nei jouse ga jo tan ati chu. Na nei jouse na jo a, asum apa hita ta, ahilouva le nopsahna jouse chu noptol thinna na man ding ati lou hi lei. Bible hi phaten ve le chun. Thumna sei chu ipi ham itile, mi vaicha genthei ho petan ati ahi. Ka ngaito na hile nina hi, nei jouse jo kiti hi building atina hite o, kati na hi. Lou atina hite o, hilou ve. Eima ho a, mihem hina a Christa toh kijopmat theilouna chapouna ho hina. Hiche ho jong hi pantha hita chu, ipi jeh inem itile jouse ati jeh a chu. Themkhat tilou ahile. Amavang mi genthei ho, mi lhasam ho, pejo ding ati bouvin ahi. Chuti henlang hile, lina chu vana gou na nei ding ahi je, vannoi leiset in hahsa asah pentah chu hiche lai hi ahi je. Min na gou chu tunia hi aman nom ahi je. Ahinkho sunga man nom ahi je. Thi nunga gou ija pang ding. Koi man ding ham. Amavang mihon adei pentah chu ipi ham iti ahile, ahin lai sunga agou chu akilah doh a, man thei theina aman a, aneh nom ane a, atoh nom atoh a, abol nom akibol a, achoh nom achoh chu min adei hi chu la. Hijongle la, Pathen in chu chu ahi tipeh lou hel ahi, ivet na hile. Vangam iti ho, ahilouva le thahpen kiti hi o, sopite ho, baikhet ahipoi. Abana chu ngana ipi asei em iti ahile, hung kile kit in ti ahi, come back. Hung kile kit in ti ahi. Pakai a dinga hi, nachena mun khat a hi, nalungthim pumpi hi nangin Pakai a dinga hi, nanungsol kit nam ti hi vele chun kanom in ahi. Mi tamtah hi o, tulai hi tohphat vanga, vangam hol hol nalai jong kium hi chu. Sopite ho, phaten kingaito tang. Phaten ngaito kham ahi je. Itoh ho pou hi kikijonpi a na, vangam kai ding hi kinom, kigo hi bou chu, ka ve na hile. Amavang hilai a hin hiche Bible hin hiche ho jouse chu aboncha kei hin phatechan a cancel bou ve sopite ho. Itoh ho hin vangam eipui naisai lou ding ahi je sopite ho. Ibol ho hin eilhut lou ding ahi je. Amavang hilama Pakai Jesu toh Nicodemus ana kihou chu phatai ve na hile, phatechan ana sei chen kei soh kei tan ahi. Ipi ana sei em iti ahile, koi hijongle vana kona thahpen kit lou chun vangam alo lou ding ahi, ti ahi. Iloupi nalai tah hi vangam kai ding hi naisai lou ahi, sopi. Ibol thei nalai tah, ihao thei nalai tah hi vangam kaina hi kihoi le hi je. Amavang phatechan ngaito le chin o. Hijeh chun hung kinunglen, hung kinunglen ti hi Pakai a kona tunia hi kona imu uva, chuteng le kona idon u chu hung kinunglen ti ahi pouvin ahi. Abana chu ipi sei kit ham iti ahile, agupna hitan, kanung hin jujin nati ahi je, Pathen loupi hen lang. Mi Christa nungjui lou hi atam talou, Christa hetna neija, anungjui lou, kasei nom jin, vetemin, thupi ho, hoitah tah ikitah ho va hi, kasei nom pen khat jong ahi je. Christa lungput chu nahon jong neijun iti uva. Phenglen tahpi ikitah uva. Houin kai jousen aphat aphat ahi. Vetnom hijongle mu teitei dinga itao lentah chu. Tuni hin nalungthim a geldoh kit le chun kanom in ahi. Ilungthim u hi tuni hin Christa lungput chu ahitah bah nate o ti hin nangaito kha am? Mi abang hi kave nai le lungthim hi Christa lungput hi ponte, Satan lungput hinte kati chu kichamna la ngaitona um a. Kingailutna la, ikamsung uva pot pot uva, ikamsung uva kingailutna hi. Isei jat u hi um ding hile o. Amun hi a space hi na full tante kati chu memory full. Hitinga katahsan um ahi, ahivanga umlou hel, ahom keu kisei jong ijat um de o kati ahi. Hijeh chun sopite ho, ngaito a kul ahi kati ho hi. Ngaito a kul ahi. Chate ho, tuni hin, Pakai jeh a hin kouna hi, donbut dinga nakigo nam kati ahi. Samuel ahin kouvin. Samuel in hoilama kona koi kikou ham ti jong ahepoi, amavang, apu, thempu Eli kou hinte ti chu atahsan ahi. Hepu, neikou am, hilai hin kaume. Aban kit in jong Simon Peter chule asopipa Andrew, chubana jong Zebedee chapate ni Jacob, chuteng le Johan. Ahin kou kit a chu amahon vaokam a alen ho henlang akong ho atoldoh jou uva chun, khoni ngai man louvin Jesu ajui uvin ahi, Pathen loupi henlang. Hijeh chun sopite ho, hilai thu hi mi amin Raymond, USA gam a senior pastor mi khat in quote ana bol in, hiche lai thu hin lekhabu khat ana jih in, alekhabu chu ipi asei ham iti ahile, Almost Christian ati ahi. Eiho pao a chu Christian hideh chet tina ahi. Hiche lekha chun ipi asei ham iti ahile, tunia mihaopa hi ipi ham iti ahile, a mere Christian never have heritage of eternal life, ati ahi. Tunia gollhangpa hi tonsot hinkem lou nei lou hel Christian maimai ati chu. Abana chun asun kit in kave na ahile, hiche sanga khoh jo asun kit in ahi. Hilama chun maimai ati nan, ama vang seeking to be a Christian ati ahi. Christian hi noma, Christian hola hung ati chu. Athudoh ho hi la, tonsot hinkho kachan theina dinga ipi kabol ding ham, ti ahi. Chuchu Christian jong hisa hile kilom mo a, eiho pau hile thahpen kit lou khat ahi jeh chu hile kilom ta ahi. Ama vang hilai muna pastor, senior pastor Raimang in aseina vang hin ama hi seeking to be a Christian ana ti jo peh ahi je. Hijeh chun sopite ho, tuni hin mipa nangma, minu nangma, gollhang nungah nangma, ipi Christian nahi ham ti hi kingaito in kul kasai. Hijeh chun eiho hi kivet phat jep jong ngai ding ahi je kati ahi. Chihna ijat nei in lang, themtheina ijat nei in lang, chuteng le lamkai piputna ijat nei in lang, hausatna ijat nei in lang, Manipur toh Nagaland hausatna hi agom in nangin nei jongle chun, o, sopi, Christa hinna nanei louva, Pathen kouna donbut khalou mi nahi ahile, sopi, tuni hin nanga dinga hi kipana vang umlou ding ahi. Hijeh chun gollhangpa hi mihausa tah ahin ati chu, i Bible chang sim u chu vele chun, mihausa tah ahin, chuchengse ajah phat in amai athi kut jengin ahi. His face fell. And he returned sad, ati chu. Lungnom mo tah in akile tan ahi, ati jeng ahi. Hijeh chun, hiche Christian chu, hi kha khat tou leu hel o, sopite ho, eiho dingin, tuni hin, Pathen ihou man umlou ding ahi je ti chu tuna isei nom u ahi. Gollhang. Vannoiya hi, tuni chana hi, ipi ham naboipi thanoppi pen? Ipi hileng nati ham tuni hin? Them in lang, ching in lang, IAS mu jongle chun, o, Christian nahina chunga tonsot hinkho lou, Christa a namu louva ahile, ipi phatchomna nahi ding ham? MCS mu tang, ahilou le, service hoi tah tah mu tang, nungah hon nahin del sau sau untin, nakhut najet navei a hung kikhai sau sau nave tau. Hilang hijongle, hilai a chu kipana chamkim lou ahi ti nahet ding kadei in ahi. Hausatna jong hi o, ngaito ahile, mingol ho dingin anoptoh thou nai e kati ahi je. Ahilouva ahile, nei le ngah ho jong hi o, kangaito tengle, thil phapi khat hile akilom in ahi, thanop um tentah hile akilom in ahi, vaihomna ho jong hi kangaito tengle, vaihoma pan ding jong chu nom nante kati thouvin ahi, ahivangin, hilai muna jong chu, Christa neipuma, vaihom ho dingin pha nante, Christa neipuma, officer lentah tah hi ho dingin pha nante, amavang ahom keuva Christa hinna bei um khin hinna um le hela, hausatna jong, themtheina jong, chihtheina jong, vaihomna jong hi ngaiton sopite ho. Ahom ahi bouvin ahi. Hijeh chun tuni hin gollhangpa hi kaven ahile, chucheng asei jah phat in amai athim kut jengin, chuin gouhao tah ahi jeh in lungmong mo tah in ache mang tan ahi, ati ahi. Hiche Bible a hin hichepa hi kining le kit thu hi kisei tapon ahi. Hitabang bang chu hikha, mihem hi ana kium kha te o, ti bang kangaito tengle kichat um tah. Kum khutong a ingaito pet chu le hingal ahivanga, phatchomna hinna inei louva ahile ija kipang ding ham ti ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni hin gollhang mihaopa hi phatea ivet na ahile, Mark hin mihausa tah ahi, ana ti seh ahipon, amavang Luke in jong ama hi ipi ana sei em iti ahile, ama hi vaihom ho khat ahi, ati ahi. Matthew in jong ama hi ana sei in gollhang phatah Haosa tah ahi, ana ti. Hijongle, haosatna hijat kinei hen lang, ahilouleh thuneina hijat kinei jongle, Pathen a hinna neilou te dingin, vannoi leiset hinkho hi ahomsa ahi. Hijeh chun sopi, Pakaiyin nahinkou ni hi, nahinkouna hi donbut in kati ahi. Pathen kouna donbut in kati ahi. Pathen in athu iseidoh ho ibonchakei uva dingin athah ben phatthei boh peh tauhen.